راكم تشوفوا الخوا، الشرطة راهم يرفدوا فيا، راهم يرفدوا فيا. قالوا لي بلي ما عندكش قانون تقعد قدام الدار تاع سي سعداني، ويعني سي سعداني عنده علاقات مع الحكومة الفرنسيه، يعني باه يبنعوني باه نكون قدام الدار تاع سي سعداني. اهلا سي ناصر، راك تشوف ولا لا؟ خليه اتفرج، اتفرج وشوف بعينك. Restez à l'écart, s'il vous plaît. راكم تشوفوا، هذه هي فرنسا. Jusqu'au cas. راكم تشوفوا الخوا، الحقره. Là, contre le mur. Là-bas, là-bas. شوفوا بعينيكم، راكم تقولوا باللي فرنسا فيها ديمقراطيه. شوفوا بعينيكم، شوفوا، شوفوا بعينيكم، شوفوا. Tranquillement. شوفوا بعينيكم الخوا، راكم تشوفوا ولا لا؟ في عمار جديد تاع فرنسا، شفتوا بعينيكم ولا لا؟ Aïe, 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 aïe. Approchez, monsieur. C'est une nouvelle dictature. Approchez. Est-ce que c'est une nouvelle dictature, monsieur? C'est une nouvelle dictature. Déjà, vous avez mis en état de dictature les femmes qui portent le niqab. Maintenant, c'est les citoyens qui militent contre la corruption des élus. Attendez, comme ça, je vais vous filmer aussi. Comme ça, on sera deux à filmer. Voilà. Voilà, voilà. Voici un agent du ministère de l'Intérieur qui filme les Algériens comme si c'était des animaux. Voilà. Regardez, je vais vous filmer aussi. Voilà. Voilà, moi aussi je suis un animal. C'est-à-dire, moi je suis un animal et vous, vous êtes un animal aussi. Voilà, regardez. Voilà, vous filmez? Je vous filme. Qui est dans la jungle? C'est vous dans la jungle ou c'est moi qui suis dans la jungle? راكم تشوفوا الخوا راهم يفيلموا فينا كيما حيوان, comme si nous étions des animaux. Mais à ce jeu-là, tout le monde est l'animal de l'autre.